Pikiran asli Marunda. Salat lohor nggak lupa 5 waktu. Nih lu tahu Jarot cucunya Kong Nian turunan Kumpi Ronda yang tersohor terkenal ada duanya. Oh, jadi lu Jarot cucunya Kong Nian yang terkenal ada duanya. Bener gua. Mendingan lu pulang dah. Lu ngomongnya dekat-dekat jauhan. Buset, lihat-lihat. Lu bilang gua disuruh pulang. Ya lu pulang dah sama rombongan siap. Ebang burung kutilang di pun menalu buah kesemak si buah kudu. Nih gua pulang sama rombongan rasanya malu badan gua remak sama kamu. Orang di belakang. Guys, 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 guys. Kalau lu menang, ntar dulu. Kalau lu menang, bayaran lu gua tambahin. Beres. Malah gua potong. Lu pilih mana yang gua pukul? Mampus lu. Buset, dia nyabut golek. Jangan golok. Jangan takut. Ilmu lu, ilmu yang gua kasih kemarin. Boleh, boleh. Gua lagi aja. Jangan dia, Gua aja lu. Gila lu. Gua udah sawan. Lagi, musik. Ini orang mau berantem dikata kayak topeng monyet. Biar rame. Ayo Ron, lagi Ron. Mampus lu. Pulang golok lu. Gua pulang tuh. Udah pulang lu ke rombongan. Lah, lu yang pulang, gua di sini. Gua masuk ya.